gyda Ngogledd Cymru. Roedd pob proses gaffael gan unrhyw fwrdd iechyd gael ei chynnal yn unol a chyfarwyddiadau ariannol sefydlog y bwrdd, egwyddorion rheolaeth ariannol sydd wedi nodi yn rheoli arian cyhoeddus Cymru a gyda chyngor a chymorth arbenigol gwasanaethau caffael, gwasanaeth iechyd gwladol Cymru mwyn sicrhau cydymffurfiaeth a gwerth am arian. Mewn ymateb i gwestiynau gan Blaid Cymru ynglyn â chynigion i breifateiddio gwasanaethau dialysis yng Ngogledd Cymru, mi ddwedoch chi ar y degfed ar 20 o Ionawr eich bod chi yn gwbl yn erbyn preifateiddio, we are completely against privatisation, meddech chi. Nawr ni'n ffindio mas, wrth gwrs, bod Betsi Cadwaladr yn gwthio ymlaen gyda'ch cynlluniau i breifateiddio y gwasanaethau dialysis yna ar draws y Gogledd. Mae'r staff yn dweud bod nhw ddim eisiau trosglwyddo o'r NHS i'r sector breifat, a maen nhw hefyd yn dweud nad i nhw yn teimlo bod yna ddigon ymgynghori wedi bod gyda nhw. Sicr does dim ymgynghori wedi bod gyda cleifion na gyda'r cyhoedd yn ehangach, a mae gen i lythyr gan y Bwrdd Iechyd yn cadarnhau bod ganddyn nhw gefnogaeth y Llywodraeth chi i'r cynnig yma. Llywodraeth lafur yn gadael i wasanaethau cyhoeddus drosglwyddo o'r NHS i'r sector breifat. Nawr, rhywbeth i chi ni gyrryddu wrth gwrs pan mae'r ceidwadwyr yn ei wneud yn Lloegr. Felly, pan o'ch chi'n dweud wrthon ni ar y degfed ar 20 o Ionawr eich bod chi'n llwyr yn erbyn preifateiddio, oedd hynny'n awgrymu felly nad i chi'n gwybod beth sy'n digwydd o fewn o gwasanaeth iechyd yng Ngogledd Cymru, neu'n wir, o'ch chi'n trio'n camarwennu? Dim o gwbl, a hoffwn i weld y llythyr. Mae'r aelod yn sôn amdano i weld beth yn gwybod sydd yn y llythyr hynny, a gai aros felly i weld beth ddigwyddith ynglyn â hwnna. Mae hwn yn broses mae Betsi Cadwaladr wedi dechrau, mae'n mynd i orffen erbyn mis Gorffennaf. Beth nhw'n sicrhau, wrth gwrs, beth nhw'n trio leid yw sicrhau bod y gwasanaeth gorau ar gael iddi cleifion nhw, a mae yna ddyletswydd yn nhw i sicrhau bod hwnna'n digwydd. Diolch i'r Prif Weinidog. Yr eitem nesaf felly yw'r datganiad a chyhoeddiad busnes.